masih pada tinggal. Ini lebih lucu kan teman-teman. Ternyata tempurannya itu tidak empuk, ternyata tidak lembut, tapi keras kayak batu. Iya, tapi kita tetap makan kok. Karena enak, sayang, Aku nanggung makan- gitu ya. Aku makan yang kecil aja teman-teman, dan yang besar nggak bisa makan. Untuk tidak ugli dan mau dapat Mau patah? dapat Patah. ya teman-teman. Ulap lah. Keras sama